Ҫӗршыври начар ҫулсен картти ҫине Чӑваш Енри 91 объект лекнӗ. Автомашинӑпа ҫӳрекенсен шучӗпе ҫав лаптӑксене васкавлӑ юсав кирлӗ. Регионсем тӑрӑх тӗрӗслевпе тухнӑ халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫак кунсенче тӗп хула урамӗсене хак пачӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Леонид Петров та ҫӳрерӗ. Обществӑлла хастарсене шӑтӑк-путӑклӑ ҫула вырӑн-вырӑн саплани канӑҫ памасть. Вӗсем ҫак ӗҫ усӑсӑр теҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 36 пин тӑваткал метр лаптӑка юсанӑ. Вӗсенчен пӗрне Афанасьев урамне ҫулталӑкӗпех саплаҫҫӗ теме пулать. Инспекторсене лакӑмсене мӗнпе хуплани кӑсӑклантарчӗ. Тӗп хула влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем хулари ҫул-йӗр ҫинчи шӑтӑк-путӑксене темиҫе ҫул хушши кирпӗчсемпе сапламастпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ пулин те халӑх фрончӗн специалисчӗсем ҫакнашкал вырӑнсене тӳрех асӑрхарӗҫ. Хӗлле арканнӑ вырӑнсене шӗвӗ асфальтпа саплаҫҫӗ, анчах кӑлӑхах. Кӗҫех тепӗр вырӑнта арканать. Хулари ҫул-йӗршӗн яваплӑ ҫынсем Афанасьев урамне кӗске вӑхӑтра йӗркене кӗртме шантарчӗҫ. Унта ҫывӑх 10 кунра тӑрӑшма пуҫламалла. Тӗп юсава вара хула ҫыннисен тата ҫулталӑк кӗтмелле. Ку лаптӑк Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсен федераци программине кӗнӗ. База тӑкӑрлӑкӗ те чиновниксемшӗн тата инспекторсемшӗн пуҫватмӑш пулса тӑнӑ. Кунта малтан ӗҫленӗ Чӑваш Автодор панкрута тухнӑ. Ун хыҫҫӑн пикеннӗ Гарант пӗрлешӳ вара нормӑсене пӑсса асфальт сарнӑ. Халь унӑн тӗлӗшпе суд пырать. Айӑпа ҫирӗплетсен компанин мӗнпур ҫитменлӗхе хӑй вӑйӗпе пӗтерме тивӗ. Эпир асӑрханӑ тӑрӑх, пирӗн Шупашкарта гаранти панӑ ҫулсем те япӑх. Ҫав вӑхӑтрах ишӗлсе пӗтнӗ тетпӗр, асфальт ишӗлсе пӗтнӗ вырӑнсем, урамсем тата самайрах. Начар урамсенчен мӗнле каламалла, базовый проезд пирӗн япӑх, вӑл гарантинче. Ӑна иртнӗ ҫулсенче, 12-мӗш, 13-мӗш ҫулсенче Чувашавтодор тунӑ пулнӑ. Вӑл ҫав ҫул гаранти ҫулне чӑтайман. Халӑх фрончӗ ҫакнашкал инспекципе Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар. Икӗ ҫул каялла вӗсем ҫӗршыври ҫулсен рейтингне йӗркеленӗ. Ун чухне республика 13-мӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Кӑҫал та хастарсем нумай ҫитменлӗх тупса палӑртрӗҫ. Чи анлӑ сарӑлни – асфальтӑн ҫиелти сийӗ ванса пӗтни. Халӗ юсамасан хӗлле вӗсенчен нимӗн те тӑрса юлмасть. Инспекцин пӗтӗмлетӗвӗсемпе депутатсене паллаштарӗҫ тата прокуратурӑна ҫитерӗҫ. Федеральная программа «Безопасные качественные дороги» ҫав федеральный укҫасемпе паянхи куна Шупашкарта кӑҫал 27 урам, 27 урам ҫулӗсене ремонт тумалла, ҫӗнетмелле. Ҫавӑнпа та эпир Раҫҫей халӑх фрончӗн енчен ҫак иртекен ремонт ӗҫӗсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Эпир панӑ замечанисене администрацине ҫитеретпӗр. Халӑх фрончӗн хастарӗсем тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ пур. Тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫӗршыври 1800 объекта юсав планне кӗртнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.